FM News. Police Report. Malipod kini Idol Dennis Gabriel Alipio. Idol Dennis, good morning, please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Iti nagpatnak ket medyo natal na iti aglawlaw agabutawan una iti untoward incident sa Dimanon manipod ti Ilocos Norte Police Provincial Office adalang dati nai-report nga panakatili iti may wanted person agapo iti kaso nganit pinakingkuan nga reckless imprudence or reckless imprudence resulting in serious physical injury. Ngayon ket napityan pa di May 19, 2025. Nabigbig ti akusado nga ni John Kenneth Ventura nga 2022 kinagindeg iti Barangay 50 Botong iti Siyudad ti Loaga. Ni Ventura ket naipatungpal ti warrant of arrest na iti mismo nga Barangay 1 iti Siyudad iti Loaga. Kalpasan ng parukat manipod ti RTT Municipal Trial Court in Cities iti Siyudad iti Loaga. Voluntaryo mikiti nga simuko datoy akusado kada iti arresting officer kalpasan nga nagitanan datoy warrant of arrest na namuan nga 30,000 pesos iti na i-recommendar nga pagpiyansa tinadakamat nga akusado. Una ti PNP ti akusado ket na i-presentaran iti korte nga nagtuodan ti warrant of arrest na. Ti agdama kuna ti PNP tuloy-tuloy ti panangipatungpal kem panangipakat ket ti warrant of arrest na dati maawat da manipod iti korte. Nga iti agdama adalig sa magdili ore pa nabayagin ilas warrant of arrest talagang patungpal iti abiyang ti Philippine National Police. Damang pala manipod ti PNP Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.